Huria mahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, parhalado rap dohot panitia pesta gotilon tahun 2020, pasahaton tabe jalahoras ma Tuhamu saluhutna ruas ni Huria. Asini roha madihamu jaladame nasihat Tuhan taima na mga ramo tihamu saluhutna. Di bagasan sadarion tamado hita madok mauliate tu debata pardenggan basai ala saluhut asini rohana paddonganionna dohot pangaramotionna di pardalanan ningoluta tamado nang di bagasan sadarion huriata patupahon pesta gotilon makalason saluhut akapabayananna dohot pasu-pasuna naung tajalo di ngolutabe. Ido tutu pinuji madebata tahama uliatehon madengani basana. Atong di bagasal lasni roha dohot olop-olop tapuji magoarna jalata pangiar suarata lau mangedehon sangap di Jahoba. Tungso tarasang do balga ni holong ni roha ni debata jala tungso hasuhata do denggan ni basana atong haholongi madebata sian nasa roham sian nasa ati-atem dohot sian nasa pikiramu robi mahita tujulona tasoba maibana. Amin haleluya,
nasida dohot akan nahumaliang dolok-dolokku gabe asupas. Jalamar sonang-sonang nasida di tano nasidai ninna Tuhan Jehovah. Atong rap jongjong mahita saluhutna mangedehon. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natu mapalangit dohot tanoon. Saluhutna silehon-lehon nadengkat dohot nasauli basa namauli utus, narosian banua gijang doi, sian amaniak hati uron. Dangadong anggo di ibana parsorion manang halinuni pakpusoron. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami nadiban wagijang. Hodo haroruan ni sudi nasa dingkan basan amaragam-ragami. Alani pasu-pasung do ubay marparbue sudi naniulan di tangan nami. Jala di parmudu hodo hami natidopam asa unang rapar. Di bayani marpu hamin waeng madok mauliate sian nasa roha nami tuho. Siat tangamu do sudihu calo hami, nasa nadingkan tu daging nami, doho tu todi nami. Jala asini rohamdo mangaramoti hami, ope say jalo mahamulete ni rohanami. Akup ni say leo matodim tu hami, namamuhai dohot patiurhon, mata ni rohanami, asalam huida hami, asalam ringgas rohanami. Mamuji dohot pasang apoko, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan marhite ede, 740 ayat 2. Ku
Tangihok kamu mapatik di debata, ima patik palimahon sahatu pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapomudo natorasmu, asa martuaho, jala liling mangulu di tano na niliw ni Jahoba de Batam diho. Paonopon, unak ko mamunu. Papituhon, unak ko mangalakup. Pawaluhon, unak ko manako. Pasiyahon, unak ko ulo makatidakon hata na sotutu. Maradopon dongan jolma. Pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Jaladang jadi haliangan ni roham, donga saripe di dongamu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang kodana, manang diape ugasan ni dongamu. Ido sahata, atong rap mahita mangido gogo, mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobartu patik bi. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 122 ayat sada dohot opat. Poti madosata tujolo ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu nasuhatu dosan, para siroha nasumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa nadangulon. Ro tujolo ni habangsa habadiyaumi. Manopoti jala mangangguko dosa nami, masa ijut-jut warsaki habiho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabainan nami naruai, daku haholongi hami hosian nasa roha nami, dohot sian nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dusot diri nami, hubay kami.
dibaheni tamado rimasammu jala uhumammu hami tu hamatean saliling dililing dai. Alai nama porus mahami nuaing tuasini roham nagodangi. Mangido sian nasarohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahor rohanami. Alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham. Si panguluhami. Dohot alani guarmu na abadiai. Ali Tuhan, saya sima roham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-bagani di bata taringo tuha sesadi dosata satokid dohu tadi koko alai papungu-pungoku mahomuse marhite-hite asini roha godang tagad di parmiar ni muruku utabunihon bohiku satokin mararupoko alai marhite-hite asini roha godang asiaku ho ninna zahoba sipadua ho hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Pokal Solo mewakili sekolah minggu remaja na binuani Esrani Boru Siregar. Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mukjizat sertai tiap langkahku. Engkau bersamaku di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Tuhan, Kau sempurna dalam rencana-Mu dan karya-Mu. Ku serahkan hidupku, murnikan dengan Roh-Mu. Tuhan, Kau sempurna dalam rencana-Mu dan karya-Mu. Ku serahkan
tiap langkahku, Engkau bersamaku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Tuhan, Kau sempurna dalam rencana-Mu dan karya-Mu. Ku serahkan hidupku, murnikan dengan Roh-Mu. Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mukjizat sertai tiap langkahku. Engkau bersamaku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mukjizat sertai tiap langkahku. Engkau bersamaku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Engkau bersamaku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Maredehita sia nomor 467 ayat sada dohot opat. epistel di minggu sadarion imana surat sia Jakobus bidu 5 ayat sada sahatu onom. Hamu akan namora tumatangis mahamu jala mangangguhi managam hapur suhon nanaing songgop tuhamu nunga busuk marawan muna nunga ngiklituan ulos muna naung tasiko dosere manang perak muna
Jala sitidangi do pakamudo tasiki, na manggagat songon api, di papungu hamudo harta diakka ari dapar pudi. Nama ngaung donani do bomuna, ima upani angka pangulona, mangotil angka haumamuna, jala paskuon ni angka panabi, nunga sahat upinggol ni Tuhan Sebaot. Terlebih di pargado busomuna di tanoon, di papumok kamudo dirimuna di hari pamotongan. Dihumi dibunuh hamu do partigori, dan dialo ibana hamu. Ido sahatna, martua do natu mangihon hata ni dibata, jala nau piopsa. Amin. Ede pujian mewakili NHKBP Roni Dohot Gideon. Terkadang kita merasa tak ada jalan terbuka, tak ada lagi waktu, terlambat sudah. Tuhan tak pernah berdusta, Dia selalu pegang janjinya. Bagi orang percaya, mujizat nyata. Dia mengerti, Dia peduli persoalan yang sedang terjadi. Dia mengerti, Dia peduli persoalan yang kita alami. Namun satu yang Dia minta, Agar kita percaya sampai mukjizat menjadi nyata. Terkadang kita merasa tak ada jalan terbuka, tak ada lagi waktu, terlambat sudah. Tuhan tak pernah berdusta, Dia selalu pegang janjinya. Bagi orang percaya, mukjizat nyata. Oh, Dia mengerti, Dia
percaya sampai mukjizat menjadi nyata. Dia mengerti, dia peduli persoalan yang sedang terjadi. Dia mengerti, dia peduli persoalan yang kita alami. Oh, namun satu yang dia minta, agar kita percaya sampai mukjizat menjadi nyata. Sampai mukjizat menjadi nyata. Marede hita sian buku ede nomor 750 walu ayat sada dohot 2. Tidako maha porsiautai songon nahina tidako didongata saha porsiau di sardok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mepalangi dotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon di si Maria nagabe-gabean siap todi parbadia adorang suhabubuhan ido tu hatta natu maun na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal du ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak bangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamon di debata Jahoba amanai pargugu na suhatu dosani disima ibana pai mamulak suku tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohon na mate au porsia ditode parbadia jaladong sada huria na badia huria atau pani halak Kristen akka na badia
dohok dihasesani dosa, dohok dihatai namandok, mulak mangulu sugut daging halak naumate, dohok dihangoluan nasura sudah. Amin. Tatangihon ma tikting di huriata. Titing dihuriatna di bagas samingguon Minggu 15 November 2020 Naparjolo Gore Minggu pa 20 tuluhon dong Trinitatis Napaduahon Sermon Guru Sekolah Minggu di hari Rabu tanggal 10 November 2020 dipatupa do Sermon Guru Sekolah Minggu via Zoom ni uluan huria masuk pukul 10 siang WIB. Tulu, sermon lansia dipatupa di hari Kamis tanggal 10 siang November 2020 via Zoom ni uluan huria Mang Pendeta dimulai pukul 10 siang 30. Pawaton, sermon perhalado di hari Jumat 20 November 2020 dipatupa do sermon perhalado meringanan di ruang konsistori HKBP Kebaran Baru masuk pukul 10 siang WIB. 5. Pesta Gotilon Huria tahun 2020. Di Minggu Sadarion 15 November 2020 dipatupa huriata do Pesta Gotilon. Maka melatehon saluhut dengan bahasa dohot pasu-pasu nebata naung tajalo di bagasat tahun 2020. Permingguan sadarion dipatupa marhite live streaming sian gereja on pukul 12 WIB. Mulai temadi amanami tim nasian huriat HKBP Kebaran Baru nani uluhon mata situa merpin panggabean di haradon nasida rap do tim patupahon live streaming permingguan do Pesta Gotilon HKBP Kebaran Gandaria di Bagasas Sadarion. Pasahaton nami do mauleate nang tuhuria sarasot HKBP Kebayoran baru dohot HKBP Tridharma na mewakili soone nang tua manami inanami padita se HKBP Resort Kebayoran di haradaon ni rohamuna manggohi gokod do jojo ni huriata madohoti parmingguo do Pesta Gotilon HKBP Kebayoran Gandaria Sadarion. Paunopon hasil Pesta Gotilon Sadarion diharapkan huriata do boy menutupi anggaran huria tahun 2020 do mengurupi dana natal huria tahun 2020-on alani ing tatupahi maulaunon sialas nerohata hobar tu pasu-pasu na pinalumehon ni Tuhan itu hita acara Pesta Gotilon do napasahato silua dipatupa dong marpelian sipul jamita napasahato silua mewakili naparjolo Sekolah Minggu Esrani Boru Siregar naposubulung Roni Sormin mewakili parupuan Situa Boru Sibarani mewakili ama Insinyur Andor Siregar MSc mewakili lansia Situa Nyonya J Pasaribu Boru Rajaguku mewakili Inahanna Situa L Boru Marpau mewakili Situa Sektor Situa RH Siregar Geral Pasaribu mewakili sektor Situa R Nenggolan Eboni Nenggolan mewakili sektor ni Situa O Papahan Harlan Simatupang mewakili sektor Situa E Boru Sibarani Emi Boru Tapea mewakili sektor Situa L Boru Marpaung Sarah Boru Sormin mewakili sektor ni Situa E Boru Situmorang Boru Sinaga mewakili sektor Situa R Boru Simamora Kani Boru Simamora mewakili sektor Situa M Papahan Gideon Papahan mewakili HKBP Kebaran Baru Pinasa Matu Kebaran Baru mewakili HKBP Tridharma Suang Songonima Papituhon acara hiburan Manang Tortor
Dung sibul acara parmingguo do pesta Kotilon sadarion di patupa panitia do tortor sian panitia ni wakilan ni 5 halak panitia manang paropuan. Pawaluhon parmingguo ni sekolah minggu. Di minggu sadarion parmingguo ni sekolah minggu di pasada dohot parmingguo ni nama godang di tonga-tonga di bagas tabi. Alani Arab situtudo rohanami, dihamu amanami, inanami, nang nak sekolah minggu, naso terbahe madohoti parmingguon di gerejaon, na parsidohot dohamu mengikuti ibadahon di bagas tabe, marhite na mengikuti live streaming sian gerejaon. Pasiahon, persembahan minggu, pilihan minggu, pinabotohon tu sudah ruas ni huria, nanang pasahaton pilihan minggu keluarga, pilihan bulanan, hamulateon, bodi transfer matu rekening huria, HKBP ke orang Gandaria, atas nama Lince Marpaung, nomor rekening Daume Tabereng. B. Gotilon, songon nang pilihan manang silua keluarga, silua kategorial, donatur, silua huria saresot, ditransfer matu rekening panitia pesta Gotilon, atas nama Nelly Adriana Siregar, Bank BCA nomor rekening tersedia. Pasapuluhan, minggu ujung tahun parhuriaon, parningotan di Namoding. Tuare minggu, tanggal 22 November 2020, minggu ujung tahun parhuriaon, parningotan di Namoding. Di permingguan ujung tahun parhuriaon ini, jahonoton madisi guar-guar di dongata sahapor saon, sian ruas ni huriat tahun, nang merujung ngulu sian hari 25 November 2010 sia 1 22 November 2020. Pasapul sadahon rapat resort ditunda sampai bulan Januari 2020 sada. Warta keuangan tuhuria sia juta 800.000, tu pusat 600.000, total 10.400.000. Persembahan ibadah minggu 8 November 2020, jumlah 6 juta rupiah. Persembahan silua pesta Kotilon, pengumuman sudah silua keluarga 45.700.000. Daftar donatur pesta Kotilon 107.200.000. Songoni masahat ni tikting di huriata di mingguon, anggiak di pasu-pasu tu atta maulade. Hatta huhuasisian Ketua Panitia Pesta Kotilon. Na hupar sangapi hami, amang pandita resort, amang pandita timbul sitanggang, dohot inang, amang uluan HKBP Kebayoran Gandaria, amang pendeta Hercules Panjaitan, amang uluan HKBP Tridharma, amang Apilas Aritonang, songoninang di amang Pendeta Pasaribu, ulah-ulahku, songoninang inang Bintang Siregar, dan songoninang di Akka Parhalado, Dongan Parhalado HKBP Kebayoran Gandaria, di jemaat semuanya, dan undangan yang pada hari ini bisa menghadiri Pesta Gotilon HKBP Kebayoran Gandaria. Selamat hari Minggu. Selamat Pesta Gotilon HKBP Kebayoran Gandaria. Pesta Gotilon adalah suatu pesta tradisi ni halak Batak, orang Batak, yang merupakan acara syukuran
atas berkat yang telah diberikan oleh Tuhan kepada kita selama tahun 2020. Jadi kita layak mengucapkan syukur kepada Tuhan karena kita telah diberikan berkat selama tahun 2020 ini. Memang pada masa pandemi ini ada juga yang bertanya, apa kita masih layak mengucapkan syukur? Mana kita dapat berkat? Bahkan ada juga yang mengatakan, saya tidak memiliki pendapatan lagi karena sudah di PHK. Tetapi ucapan syukur kepada Tuhan, berkat yang telah disampaikan oleh Tuhan bukan semata-mata dalam bentuk materi, tapi juga dalam bentuk kesehatan, hati yang senang, berbahagia, dan kita masih diberi kehidupan sampai dengan saat ini. Kalau pesta Gotilon itu, kalau di kampung kita sekali setahun, yaitu pesta panen, yang dikatakan panen. Karena kita hanya menanam sawah yang mana panen sekali setahun. Nah, kalau zaman sekarang kita menerima berkat itu bukan hanya pada masa panen sekali setahun, tetapi ada juga yang tiap bulan kita menerima berkat. Ada yang tiap minggu, bahkan ada yang tiap hari. Bahkan buat sebagian orang ada yang menerima berkat panen setiap menit. Apalagi dia bermain di saham yang saat ini setelah Presiden Amerika telah terpilih diganti, saham naik. Jadi banyak juga yang telah menerima berkat karena yang bermain di saham. Tapi kita juga, saya merasa bahwa jemaat HKBP Keburan Gandaria selama tahun 2020 banyak menerima berkat, mendapat berkat. Hal ini dapat saya rasakan dan kami lihat dari hasil pengumpulan dana dari panitia yang telah berhasil sampai dengan hari Jumat kemarin di atas 90%. Belum termasuk Silua dari Kebayoran Baru dan dari HKBP Tridharma. Mungkin apabila hari ini telah kita terima nanti bisa mencapai 100%. Puji Tuhan, mudah-mudahan. Apalagi Amang Ampilas sudah dengar lagi di sini dari Tridharma. Jadi kita bersyukur hari ini telah kita bisa laksanakan Pesta Gotilon HKBP Keburan Gandaria. Dan kalau saya lihat yang hadir di atas jumlah setiap minggu yang telah kita lakukan kebaktian. Dan saya lihat ada yang baru kali ini dalam tahun 2020 semenjak pandemi ini pergi ke salon dan pada hari ini telah memakai pakaian yang sudah lama tidak dipakai, yaitu baju kebayanya. Puji Tuhan, mereka semangat. Semoga Pesta Gotilon ini membawa semangat buat jemaat HKBP Keburan Gandaria. Saya juga menyampaikan terima kasih kepada seluruh pengisi acara. Ya. Kepada dari Sekolah Minggu, Esrani, aduh suaranya semakin bagus. Demikian juga Roni dan Laikub Pakpahan, suaranya semakin hebat. Ternyata semasa pandemi ini sering bernyanyi dan latihan di rumah. Ya, semoga pandemi ini membawa kemajuan dan kebahagiaan buat kita. Dan juga kepada tim live streaming dari HKBP Keburan Baru yang dipimpin oleh Amang Sintua Mervin Panggabean dan juga Amang Sintua Beri Tambah, teman saya Sintua, dan juga Sandra. Terima kasih Sandra. Ya, semoga Tuhan melimpahkan berkat-Nya buat kalian semua. Dan juga kepada panitia yang telah bekerja keras. Ya, khusus walaupun bukan panitia hanya sedikit, beda dengan Pesta Gotilon biasa. Pesta Gotilon biasa
panitianya di atas 25 orang. Kalau kali ini panitia hanya 7 orang, tetapi semua Perhalado turut membantu kita semuanya. Terutama Mang Pendeta Hercules di masa pandemi masih disempatkan berkeliling mencari dana ke calon donatur yang dipandangnya terbuka hatinya. Dan puji Tuhan berhasil. Semoga HKBP Keboran Gandaria ke depan di bawah kepemimpinan Amang Pendeta Hercules bisa semakin maju semangat dan apa yang kita cita-citakan bisa terrealisir. Dan saya sebagai panitia, sebagai ketua panitia, makanya saya pakai ini, apa namanya ini, taki-taki katanya ya. Nah, karena kalau nggak pakai ini nanti saya disangkain sebagai pendeta. Jadi saya pakai ini aja supaya tarida isedona ketua. Jadi ya kalau ada kekurangan dari panitia selama kami yang bekerja selama 2 minggu ini, ya kami mohon maaf kalau ada kekurangan baik dari segi kata-kata maupun perbuatan. Ya semoga kesalahan itu dapat kami perbaiki pada hari-hari yang akan datang. Jadi dakola gudang sidok menokku ngamat saya gudang nakining tik tinggi. Jadi sautik ma upas selesai homa kata sambutan sianau ditupak debata jala di pasu-pasu ma saluhutna Huria HKBP Keboran Gandaria songoni HKBP Keboran Baru dohot HKBP Tridharma dapok nani luluan jupang nani jalahan hibur-hibur magodang akada danak penggeng saur matua nang akkana tua-tua Butima Horas. Tangyang pangodianon diuluhon ni Inata Pardita Bintang Siregar. Hurian itu hata Rakmahita Martangiang di bagasan Tangiang Pangodianon Martangiang Mahita mangalupitanga marsobahami ali Jahoba di tonga-tonga ni bagasmu di huriam dinau hujakon hami hujalo hami macai gudang akapasu-pasum lumobi Tuhan di huriam HKBP Kebayoran Gandaria natongon di bagasan sadarion patupahon parsobahon parmingguon ima pesta gutilon tung takas doli Tuhan di luas ho ruas di huriam nak kuriami marnida mamilang-milangi manatap tupudi dia ka pabahenammu dia ka naginotil ni huriam ima marhite naung di jauho jala dipilit ho hami saluhutna gabi aka anak do burum majak ko barita na ulii parsidohot di haluaw parsidohot di hatuaw ni ima di bagasan Yesus Kristus. Jala alan sinodangan di barita nauli do hapor siyaw si songoni ma Tuhan. Gabe takas panadaw nami disalut aka pabahenamu di ngulo nami. Atong nahujalo hami o Tuhan, jala nahupiliho kami on. Siyan asini roham doy. Mulutung pe hubulus hami nuaing ng portibyon. Hamaulon alani COVID-10 siyaon. Alay dinauduk kami Tuhan, mangarimang-rimangi, mga ruji-ruji na sa pabahenanmu, laos disido Tuhan songgop, tuhami roh hamauliate na takas. Marnida manigati, ace gudang Tuhan. Ay molo hubegi hami huberek kami, jopok na hape ngulo namion.
Tung apala asini roham do Tuhan apaluasok kami. Dope. Madalani tiki parasianon. Tung apala asini roham dope Tuhan labui marmudu-mudu ngulunami nangpe macai maol nuaing di godangan ruas di huriam parngulun ekonomi. Alai. Hodo Tuhan na manuturi. Jala mangalehon hasabamon asa tung cukup dihami. Marhite-hite panugulogo ni todim laho patupaho na kanariko di ngulunami siapa hari. Nang dileo kodogogo ditukol-tukoli hodo akan namar sahit garia dan nakpeso guari hami sada-sada Tuhan ubege hami do macegudang nueng ruas di huriam na di bagasan hagalion ni pamatang jala gudang namar sahit maceposi nang pedang tukha mangibati dang tuk tangan nami mangurupi alay tung apala hodo Tuhan nahuhapo si hami, jala jojo hami, jala hudok kami mau liate, ala di pargogoiho, aka ama nami ina nami nang kaya nakomi, di bagasan nakapangubation, nang songoni, say tugu di bagasan haporsyaw do pakirimon, tung pasu-pasum sabing dwali Tuhani, ato kudok kami mau liate, nang muloboy ali Tuhan di masa pandemyon, nang pemaol akaya nakon nami di bagasan parsikolaan na maduhoti godang akatantangan alay widahami do Tuhan di luas hodo na kami maday akaya nakon nami maday kesempatan nun asa marite Tuhan ang nasida pe mapareahi dada hola parbinotoan na alay mental na, karakter na, asa teruji na sida Tuhan di parsitutuon mangarade masa depan na. Ato ngaliamang mulo pedang buhugwari hami sada-sada. Kapasu-pasum lang diluaso hujalo hami. Dangalan ni hamalon nami manang haburjon nami. Dangalan na daulat rohan nami Tuhan. Daong. Tung apala siniram sabing do. Jalo matuhani. Jala urupi hami nang tutiki na ro. Ajari hami. Asalam hutada hami. Di pardalan ni ngulu nami manang bohape borakna. Tutu si tutu. Nang manggutil lo hami Tuhan. Lumobi. Majakon. Haluaon na pinatupami. Tok pasu-pasu sa luruas ni huriam. Siya nadong di bortian. Ibur-ibur magodang matuhani. Jala luas horang ditikina di bagasan hahipason. Nang natoras na pe di bagasan hahipason. Nang akana di bagasan proses pertumbuhan saha tu namar sikola ditirket na tumoru saha na tumibo saya tabaya kahabisyo dinasida Tuhan pasu-pasu nang akan natoras nami na tua-tua nami nang diak kahagalion ni pamatang nasida ala ni hatuaw nang ala ni parsahitope tok-tok kami maparsiranggut to tua dopanmu asa tok-tok ngali Tuhan dang matya dia siniroham makamonakon na sida asa gabi aka namonang di aka parsirangguton na aksongoni akaya nakomutuhan akaburum tan lumobi nadong di HKBP Kebayoran Gandariaon aka anak boru doli naong ditikina di rohanami songonakan natoras na do huriam tung marumatangga maniat Tuhan aledak kubotohami di dia nabuhi tongon gabe dong asari penasida. Alay hodo Tuhan na punasa ka buru do anak mi. Tung gomosu pangido hami. Sayuk ka madalan. Leho matuhan. Akan natau dongan nasida. Gabe dongan sa urmatua manguluiho nang patupahon akadairengan di Portibion. Aksoni alay Tuhan na mangalului parkarejuan. Unang luas madele. Ali parbisuhi jalajari gariada boy nasida Tuhan lebih kreatif lebih inovatif nang di partikianon naksongoni ali Jehovah di tonga-tonga ni parhaladom dohot akaruasmu pasada ma roha nasida pasada tahina pasada nang ka pabahena do laka nasida
di sihol di rohani huriam HKBP Gandaria tung asa tipak nian adong inganan na sida marsaor, inganan na sida marminggu marsoba tuho mangajari akasudu no poso jalanunga di iahina sida kadalat tusi mulutung pe apala ditikyon na Tuhan gabe songon na sudati alay mololomoroham Tuhan ukapom mudo asa tung tulusi ay hodo na punasa huriami alani terpuji maho marhiti akka pabahenamu aksoni peli Tuhan wa kami ma tuadopanmu salu parhaladom nang akka keluarga nasida marhalado di tonga-tonga ni huriam HKBP Kebayoran Gandaria dang adok kuria nam me Tuhan daong argado di jolom ay haluan ito dido narikot situtu di hadapanmu parsahalai jala pasada nasida Tuhan marmahani salu ruas di huriami asa marhitei gabegok las ni rohai di hadapanmu nang songoni di tonga-tonga ni huriam HKBP Kebayoran Gandaria las ukap rohani ruas ni huriam saluhna nang diaka ingana na marserakipe mulutung dao si pata didungdung lasida tu ingana non manang didungdung aka parhaladomi nang karuas mi alay Tuhan saitod di mima na mandungdung asa tung diharinggason lasida asa say masihon lasida Tuhan marsaor maparsaulihon jala patupahon adope nariko di tonga-tonga ni huriam atau pasu-pasu sudah ka guru sekolah minggu doa ka sekolah minggu pasu-pasu akan mengajari di remaja doa ka ruasmu di remaja na aka ruasmu na poso bulung doho akan manuturi nasida nang songoni dia ka inahan na aka ina na mabalu na tutu si tutu marpangusadiat tuho jauh-jauh tuho songon ama di ngulu nasida nang songoni aka ina nang ama pe Tuhan asa marhiti aka parpungwani lam tau ma patorason haporsyaon nami nang songoni panguloyon nami diho nang gabi pasu-pasui di tonga-tonga ni Portibion atau ngali Jehovah udutan nami dope akasiulaw nami di tonga-tonga ni parmingguon nami sa darion naong dituturiho panitia laho patupahon at caraon lasoma Tuhan napasipulhon luhu nai di bagasan hatureon doho tau habadiaon di adopanmu las liroha di hami asa marhite tung marulupolup si tutua ka panitia naong mangarangrangi doho padalaton ulaonon jala margogo ng nasida tutikin na lang rodope manguduti aka ulaon nadinggan di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus tang sikko pami mangido Tuhan nang naposomon manguluhon tangi ang pangodianon alay tod di mima tuho mahubuak kami asa holi Tuhan napasikko poni marhite-hite asin ni rohani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita sian bukwede nomor 763 ayat sada dohot 2.
ameni debatana sumurung sian salhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hurian aniasian ni Tuhan Yesus Kristus di pesta ta sadarion obukma nang di minggu ta ima minggu napa 20 hon dung Trinitatis. Nama buhali hita di nalau patupahon ulau ta sadarion laos gabi jamita di parpungwata nienet sian buku panurirang ni Cirimia bindu napa 20 siahon ayat napa jolo sahatu ayat napa pituhon hujahama tutonga-tongata tangi kamu mah hatani debata odo hata ni surat na tinongos ni panurang Jeremia sian Jerusalem tu pasi-pasi ni situa aka na terbuangi dohot tu aka malim dohot tu aka panurirang dohot tu sadok bangsoi aka nong binuakon ni sini bukat Nesar sian Jerusalem tu Babel dung terbuan Raja Jekonya dohot jolmana rodi aka na pinak kias aka iduk ni Juda dot Jerusalem dohot aka padehau dot padebosi sian Jerusalem. Na tinongosna tu Babel marhite sian si Eliasa anak ni si Sapan dot si Gemaria anak ni si Hilkia na si Nuru ni si Sedekia raja sian Juda. Tu si Nebukadnesar raja sian Babel ninnado. Songonondo hatani Jehovah Sebaot debatan ni Israel tu saluhut naung terbuang akan nahubuakon sian Jerusalem tu Babel. Pauli hamu ma aka bagas laos ingani hamu. Jalapuka hamu aka porla laos pangak kamu parbuina. Buat hamu ma perempuan bayan jolmamu asa tumubuhon anak dot boru hamu. Paurok kamu ma anak muna jala buruk kamu ma buru muna asa tumuhon anak dot boru nasida asa sopar hamunisi jala unang moru bilangan muna ikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna na hubaini jala tangya ko kamu ma jala tangya ko kamu nasida tu Jahoba ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu itat nima sahatna hurian aniasian ni Tuhan Yesus Kristus somaldo di bagasan ngulukta dang saya sude na taharapon dang saya sude na sakapi ro jalabui jalo otak niatu tu sudido hita marsaulihon manang makirim akan naulina dinggan ro di tonga-tonga ni ngulukta tuk sodong siap kita nahya marpikir manang martangiang asa saya holan narwa ro tu dirina saya ikon holan akan adingkando alai dang boy saya sudah sahati gariada sipata naung adong di iba boy magosong ni somartona ido asa nang di bagasan parnguluat tahun masa do akajud dot arsa ni roha pargati pasorin holan itu tuh tagan ro arsa ni roha tagan ro las ni roha buhado sikap ta songon halak Kristen manang songon bangso nabadia bangso ni debata totu sahali ikon hot do hita di hapor siauta hot somu bauba di bagasan tuhatai odo naso dapot di tonga-tonga di bangso Israel manang Juda tiki dung sonang nasida ditugu-tugu debata bukas sian habuangan Mesir debata sadiri manguluon nasida debata sadiri mangaleon manna sian banua gijang nalau alangon nasida tungso jadi aturaparon bangsoi ditugu-tugu jala dipaujak tu tano nanapu tano habauran susu dot situa niloba
Dan adong besa sitong na hurang. Alai wasa ikut berbuang na sida musa itu Babel. On nagabi mata sukun-sukun. Alani satu hal na pasti. Dan saya obuk na sida. Dan saya diingot bahwa na adong di tonga-tonga ni nasida. Naung pinasahat ni debata tu tonga-tonga nasida. Naung sonang nguluna. Dan di parbagai songon pasu ni debata nalo sumarihon nguluna sida. Saya diripu dohroa. Sude parbuena niula. Sude nasa nadong. Holan marhite-hite. Alani hamalon dot guguna sabing. Ilo sa gabi godang nang marlomo-lomo. Dan ketika manusia manang hajol mauton di bagasan las niroha sa sitong na umura do jol maun di bongot tu bagasan pangucunan. Akadongan tiki susah ngulu ni hajol mauta. Tiki susah bangsoy jonok do tu di bata. Saya jojo do nasida. Saya dipangidohod do asa di patuduhod de bata asin ni roha jala di palua sian parhatu banoni. Laos nang songonido di parnguluata nang saharat di hati haon. Tagan suk-suk sikup pasu-pasu di hita. Apala maul dorah mendok moleate manang maka molatehon manang bersyukur tutu hatai paling formalitas. Bahkan olo doro tu bagas joro, olo doro tu parpungan ni halak na porsea, olan marnida hahurangan, olan menilai akan hurang sikop. Hal seperti ini yang menyakiti hati Tuhan. Sotong taparbaga molo sikop dingoluta itu adalah buah dari apa yang kita kerjakan sabin. Itu adalah nadi luas debata hita marna punahon. Tuhan berkenan menitipkan atau memberikan segala sesuatu yang ada kepada kita. Songot tada manang songon parbuene na taula asa pakeotai laho sumarihun guluta gelekta tarlumobi disi adong na ikon pakiota lau pasangapon tuhatai manarion nang akadongan. Itu kelihatan di ngulu siganupari dan kita sinyalir satu sonari. Manusia itu justru akan sangat gampang jatuh dalam pencobaan ketika dia sudah terkenal, tinggi jabatannya, banyak hartanya dan sebagainya. Tidak hamuma. Kurang doaka nama ngisi aka penjara manang hotel Prodeo di sana itu adalah orang-orang yang pintar, orang-orang yang hebat dan umumnya tidak kurang makan. Lalu ucapan syukur apa yang dia lakukan selama ini? Lalu doa apa yang dia lakukan selama ini? Akadongan hata ni debata na madok. Una kamu lilu dangolo debata lian yai di sabur halak matua ido gotilonna. Ala nima muruk debata jala di luas jolmai di luas debata bangso naniasian nai nasai tidogutogunai naung tidobus nation parhatobanon misiri di luas bongot tu bagasan pangucunan di bagasan parhatobanan Babel imala terbelakang di Turpukon. Lalu ahado neneng dohonon na situhuna apalagi itu pesta tahun. Agama ngakainang ruas ni hurian na niasian ni Tuhan Yesus Kristus parjolo sahali totu molo tung masa akan sohapalata halobohon masa jutni roha masa persirangan sian akan nata haholongi dot lan nasing manang agoak kita saya mahasa do dihita perasaan lungun jut rohata jala
saya itu matangis. Jala merasa gari ada gabe saya taum dirita aun nama jolma no marsik no porsuk di tonga-tongani hasianganon. Songo di donang aka orang Batak kelihatannya lama seperti itu. Liling do hita songo ni. Itu asa molo terus suratnya ke pangarato molo mula hita tu pangarato siap pangarato anon tu huta ai dung saya marsi sukuna kabar disukun kabar sehat do molo balik ta sukun buado kabar muna ai mada ai nama cepor suk do di sonwai enang pebinereng suk-suk rupani so sadia nani ulan wai songoni mahami sak gambo terus kan gitu macelungu do amang macelungu do paupu iruan non mula-mula kok tadi keburu-buru mitu harus ada ala di boto ibana baju na baru pinake kan buru-buru mi male tadi kon non nah pasti datuk mungkin songon helana burju amang situaram lan rupani datuk olo ibana mangaliat ton abit naung pinake na tu hula-hula anakan jadi marsogot le anon do abit na baru tu hula-hula anakin na upadi tadi son itu songon inang amang situ ador kan songon helana burju datung lenon nakana buruk-buruk na alai pasti ala song di son ula-ulana di pestaon manon di pasikup ibana kan gitu anggona non si gomak nama ibana tuh kan gitu atar songon ini marah nama asa di tonga-tonga ning uduk tak ya kan alani pertanyaannya, apakah di dalam kesusahan, di dalam penderitaan kita akan terus seperti ini? Itu pertanyaan di tonga-tonga ni bangsona sedang terbuangi. Lalu debata mengalusi nasida. Itu asa di pasahat tu Jeremia hatai. Di surat tu Jeremia hatai di pasahat marhite-hite bangso Raja Nebukadnezar mandok songonon. Labatanna Allah tidak akan pernah membiarkan umatnya satu detik pun meski ketika dia sedang di dalam penghukuman. Itu asa nang dihuriata diguar itu ruhut parmahanion. Jubolo parmahanion pamicangon. Jadi di dalam pamicangon ini tetap do diparmahani di Batak. Tetap dohita dipermaini labatan Tuhan tidak pernah meninggalkan kita barang satu detik pun. Ala ini ditunggu-tunggu majol mai, ditunggu-tunggu bangsa untuk melihat kenyataan, bangun, move on, lihat faktanya, realitanya, kamu sekarang ada di sini, di Babel, kan begitu. Atau molo songon ni ulang saya bangadungi be, ulang saya dipalungun doon be, songon na nama saya, songon na tadok nakingani, sudi nani ula, dangadong, susah dia nani ula, saya terus beli be mga buka, dang be, cukup itu untuk pura-pura bersedih atau terus bersedih. Jadi manang si isi pesyak kita na si yang suka bersedih sekarang nats ini memanggil kita untuk bangkit. Bagi yang baru putus cinta rupanya ditinggalkan pacarnya, ya sudahlah bangkit, ganti yang hari yang baru akan ada, ya kan? Bagi pria-pria yang diputuskan oleh kekasihnya, ayo bangkit. Masih banyak wanita-wanita yang bagus, yang cantik atau yang lebih mengasihimu. Songonido nang aka gadis-gadis nang sogoni nang dihita aka yanakon molotung sai lau rohata dai nang naburju nang lau doho dan sebagainya bangkit karena tung 1000 heli pehita mengadungi mulai pagi satu sore satu namodom dungo muse anggo kenyataan nu ngalau be nataha holongi kan hidun wae. Saya terus pehita mengadungi bagi yang putus cinta,
terus nangis, anggo kenyataan kekasihmu, pacarmu atau siapapun itu dia sudah berlabuh ke lain hati, kan gitu. Itu yang terjadi. Alani mulu tapamana turpukon di ayat 4. Saulun hatan di jauh sahabat Israel tu sawut naung terbuang akan dahwakon sian Yerusalem tu Babel pauli hamu maka bagasmu. Sekarang bangkitlah, buat rumahmu, ula-ulonmu, kan itu. Ulama porlahi, ya, jala pangan mah hasilna. Artinya adong mah haibarwon. Berubah dan perbaharuilah. Lalu bohado songon ruhut-ruhut parugamaon, ruhut-ruhut panjon tu debata. Akadungan laos di bagasan turpukon di suara dulu tu tonga-tongata. Di sudesi si mitanoon inganan na ding gando lau manju guarni Tuhani. Dan kalau di Jerusalem, ya kan? Di Babel joma Tuhani itu di dok ibana. Mulut apareson mungkin satu itu tanya kodina kan? Di Babel Anda silakan memuji, memanggil namaku. Di Jerusalem panggil namaku, berdoa kepadaku. Di Jakarta ini juga silakan berdoa panggil namaku. Ya? Karena bumi ini adalah milik Tuhan dan Dia sudah berkati. Alani di dia pehu maringanan di simaju guarni Tuhan. Alani move on, bangun dan jadilah surat Kristus yang terbuka. Hai baru mar hai baru jalan ingot di Jerusalem doho, ya kan itu di son di Jerusalem atau di kanan doho Raja Tano anggo di Babel ne buka desar do Raja Tano di toba do akau putahian manang hitaon arong na itu barong na silidung arong samosir tuat tanah kita manang Raja Taro anggo di son pai solat do kita pangarato atong molo marsaor kita molo semakin terbuka kita tu akan nahumbalianta dan merlapatan dalam rangka untuk mengejar kesejahteraan, dalam rangka untuk marsaor bersosialisasi ikon korbat tonoton jati diri dan budaya tiga apalagi hapor siaon. Ya kan? Apalagi imanmu tidak perlu alai didok turpukon tuhita sopar mahamu marpinopari mahamu artinya lebih terbuka asalam tambah bilangan nina porsea asalam tambah bilangan nina porsea naolo maka tidak gor ni Tuhan Yesus Kristus naolo pasangapun di bata anggiat barhitei bangso na porsiai ima bangso si partangiang jala tangiang ni akan na porsiai teraplikasi di bagasan ngoluna gabe sude hong dohot bangso taruli di baritalas di roha dot di haluan bolon itu ondo na dipangido turpukon tutonga-tonga tasa dario idoasa molo tapa tarisik musaya satu ayat itu didok rikoti hamu huhut hasonangan huta habuangan muna nahubayani ya jala tangnya kok kamu nasi dan ucapuba itu luar biasa atong unang buan unang tabuan haso malan naso perlu na itu ba tuh nggak perlu itu molo ditoba orang si patangi-tangi kita ingat tahilala itu nggak di sini nggak bisa ya kan molo ditoba misalnya ikon hita si parhata saut di sini nggak bisa itu asal di Jerusalem doho tuat Raja Tano anggo di Babel nih bukan Nesar do
Dito bado hita. Ada yang dison pai solat do atong molo songoni dang haholongat ta Jakarta salah. Mari kita mencintai Jakarta ini juga. Mari kita mencintai pemimpin kita juga. Uduk tupang gonggomi itu adalah ciri khas orang Kristen. Patuh kepada hukum, taat aturan. Dan saya buanot tapi akka hatok karon na soperlu. Alani uriana ni asian ni Tuhan Yesus ido si dapot tonota di tengah-tengah ni turpukon asa sudah kita boy bangkit bekerja dengan baik, berbuat baik di tengah-tengah ni lingkungan ta asa tatangnya kon na humaliang tahun. Kita diajak dan kita juga disuruh untuk berdoa bagi orang-orang sekeliling kita. Asa buah asa anggiat nasida roh tu jahoba dungi dohonon nasidama. Benarlah itu adalah anak Allah. Benarlah dia adalah surat Kristus yang terbuka dan mereka boleh mengatakan Yesus juru selamat dan mereka beroleh sukacita. Laos molo apalah di minggu tahun di sandok HKBP Parheon Ama. Nang akahama ni HKBP ikon bakit majalah move on. Unang besay tabuan hasomalan na di huta. Misalnya sayhado hubereng di huta molo lau barpesta aka amado ina aku boto etik barhalek manang katakan waktu pacaran saya rapak-rapak do na sida songon na tabu berengon alai dung sada dua rakon na ba apalai na taima parjulu dijulu amatai budi manang amatai dijulu dau ina taima ibu di hut manugu sada dison anak kona sada dison hut manit songonon lah solo ay nawaku dua hamion naro masih patakan itu konteksnya ale anggo disot tabae ni iparekeli do hita jadi akan dikatakan adalah suami atau orang yang egois yang tidak punya pengertian. Jadi para bapak-bapak bangkitlah, lakukan tugas keimananmu. Kamu adalah imam di tengah-tengah keluargamu. Berikan contoh yang baik. Nang dihita saunari di pesta tasadarion. Hatani di batamando ulama. Jalata ulama nuanya ka ulota. Ulahamu mapor laki. Di dia do perlakmu. Ima di aka ulaun na pinasat di batatu hita siganupari. Adong na di kantor, adong na di pasar, adong na di pertiga-tigaan dan lain sebagainya. Ulahamu ma. Jalapangak kamu. Buat kamu hasil naik. Parbui naik. Kalau de bata mandok ikon ulah holomu, ala de bata mandok ikon mangulah kamu. Labatan na pasu ni de bata do na niula tangan muna, jalalo ason na mahamu manggotil sian na niula tangan munai. Lau pakyomu parbudarianmu. Laos di bagasani di sosohodo tu hita. Asasian pasu na pinasahat ni batatu togat-togat ta. Gotilot tamay. Buatot tamay. Gabi pilihan na hukus. Mandok moleate tu Tuhan ni. Jadi anggo manggotil kan apalah songodo do kan? Otik do. Dang dido pesta mangaut kan? Lalu manggotil do. Ala aik satetek. Nasay manetek siak kita ganup gabi pilihan mangalatap dui. Lau pakaian ni huria pasauton ulaun pasangapod di bata di tonga-tonga ni huria asamar sangap tuhatai jala tarulilas ni roha manang sudi hita. Atong pasatamu ma pilihanmu sian las ni rohamu mida tuhatai
unang songon na didobo, unang songon na dipaksa. Alay sian ias ni roha dot burju ni rohama. Itu kesejahteraan na ni turpukton. Ala di pasipul minggu tahun di bagasan kesimpulan nama dok patulucon hadu maun. Atong nalau patulucon hadu maunon, jangan sampai korbankan jati dirimu. Jangan sampai korbankan budayamu. Apalagi imanmu. Alai mangula madot tingkan. Nasora mangula unang maibana mangan. Taapu hamuma nani ulamu sian las niroha. Jala baik kamu naung pinasupaso di bata tuhita buat tamai bain pilihan tu adopan ni Tuhan lagi. Atong kurian ni Tuhan Yesus las marohata, mari kita selamat melakukan atau menabur kebaikan yang berguna untuk kemanusiaan dan juga untuk kemuliaan Tuhan. Amin. Mulai di pasar Ronami di Hualiamang par dengan bahasa nama remahani nama dungani hami. Nunga sahat barita nauli di hami. Asanang hami di bagasan udut dot serep ni rohanami. Pasauton lomo ni roham di tunga-tunga ninggulu nami. Nang pesta nami sadari onali Tuhan. Jakon maun gabewap na hukus dia do pamuda bariai. Nama bain sangap di guarmu nang suderwas ni huriamong. Pasu-pasu dia kaulan nama ragami. Loas manggotil sian na niula tangan na. Di bagasan las ni roha na sian ho. Amin. Mari di maita. Holongan itu hatta Yesus Kristus sahat mahita tu acara na pasahaton pilihan pesta gotilon aladi hupangido hami ma amanami dohotina nami padita asa jongjong mahita di joloon amat tapadita aritonang
amata paddita pasaribu doho inang paddita boros regar laho manomu-nomu pilihan silua nabinuan ni ruas ni huriata. Ya. Dihamu amang paditanami jongjong dohami dison mewakili panitia sektor kategorial dohot mewakili huria nasare soton naeng pasahaton siluanami di pesta lasni roha na pinatupani huriatta sadarion siluaon ima parbueni na niulanami di huta nang di balian takas doho boto hami na mangula dohami alai nama jadi hossa jala na masu-masu Tuhan debatado alani i dihamu akkana poso ni debata elekon hamu matu debata asa dijakkon luhut naon laos pangido jala elek-elek hamuma nang tutuhani tuari na naengro asa tung ditupaki debata jala di pasu-pasu saluhutna ruas dohot huriana HKBP Kebayoran Gandariaon dapot na niluluan jupang na dijanahan ibur-ibur magodang akka danak penggeng saur matua nang akka na tua-tua Dihamu ruas na hinaholongan itu hatta songoni nang di dongan nami huria nasa resort HKBP Kebayoranon mauliate madi debata na manosoi rohamuna pasahaton pelean tujolona tung takasdo ditada jala di hati dako kamu pasu-pasu ni debata na ujinalomuna sian Tuhani alani i taruho kamu ma pelean munai di bagasan olop-olop dohot las niroha musik
Asik, lanjut. Mau lihat mah si luas yang AKBP Tridharma. Si luas yang HKBP Kebayoran Baru. Nunga tabasa pilihat tatu di bata marhiti huriana atong tangyok kamu mahata di bata namandok ale maruhaso di bata mangusehon salut asi-asi na itu hamu asa sandok tuk situtu di hamu jalamar lobi-lobi hamu lau patu pahon salut ulau nadinggan toktong maingut hamu di panjon teh manifesta gotilon sadarion tu hamu mandok mau lihat mahamu di Jahuba ai partinggan basa do ibana amen jongjong maita salutna mari di maita. Saat pilit na dapat pungon tuadupan di bata martan yang mahita ali di bata manamin na di banwa gijang hodo haruruan ni salut silim-lim na dinggan dot nasa ulibasa na mauliutus upasat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hukus di julop pasu-pasu may jala ramoti asa hubar hasyang hami pilihanon pati mulhon hara jonmu di tonga-tonga ni huriam dot di portibio wahai marohanami marhiti-hiti tordim asalam hutanda hami godang ni silele mili hami asalam irgir hami mandok mau lihat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amen. Tuhan di bata amanami pardingan basa na sumurum narodo hami tujolom mambuan puji-pujian dot olop-olop mau lihat maruah nami ala di pasu-pasu ho na hula hami gabi jupak kami parbui sian hauma nang sian porlak marlas ni roha hami nuaing mangaleon sileon-leon nami na dinggan tuho
nalau pasanga poko do hami alani pangaramotin di hami do di aka ulaun nahu ulah hami jala malua hami di baik kosian ragam ni parmaran na urang tamado hami nian manjalo asini roham nagudangi ala jujut hulau si hami paretam saya si sama dosa nami jalunang jujur pambahanan nami saya tugu mahami marhiti-hiti si leon-leon mi asalam upa-uba hami roha nasohasea jala huito kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya buhai maroha nami marhiti-hiti todim asa hutada hami godang di sileon-leon mutu hami asalam girgir hami manduk moliate saya urupi ma akan apugus dot akan adangol unang luas mate aturaporan manang ise nama kabiario saya tatap ma nahalianon jala suruh pangurupi tu nasida saya poi makan amora naduma asa di leon tu akan ahurangan saya pasu-pasu mahatam turohanami ai ido hanguluan netor dinami saya paingot hami di ujung nilakkan nami asa unakolan hangulon di tanoon hududui hami alai tugu-tugu mahami asa hupareak hami hanguluan dot artan na soolo sudah sile honomu tu hami saya pasu-pasu mana manggonggom hami dot panguhum rodia karaja asa tikor uhum nasida jalasa di ulahon nasida paripinatu aka ulaun nadingkat saya paringgas hami mula-ulaun ai patik muhiadui asal moru bilangan ya kana jukat jalalam tutorop nah para siroha nah pasangapako saya buan mahami siar rura hasusaonon tulab bumbu marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ali aman amin adi banua gicang saya pinar badia maguarmu saya roma harajonmu saya saud malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gicang leon matu hami sadarion hanguluan siapa sesama dosa nami songon pada sanami di dosa didongan namar dosa Tuhan unang hami tugian tu pangunjunan palua mahami sian pangago pasu-pasu sian di batamata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana bidaho di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodi munabi Sudah ruas ni hurian adong di gerejon manang natongon di bagasan di tonga-tonga di bagas selamat marpesta gotilon mahita selamat pesta parheon ama selamat hari Minggu horas marita sudina Horas. Ya. Imam Baik. Jadi mau lihat ma di tuhata mau lihat nang dihamuda mang dainang ala kelanjutan nih acara ibadah ima acara tortor hupangido hami tuhita sude hok majahita di hudulata nah hok mahita di hudulata hujung kami ma tuaka ina nami nau mempersiapkan diri laho ya patupahon acara tortor aladi waktu tiki inganan hupa saat tamima tuhamu musik iya mau lihat sojo hamu di sinang
mau lihat di inanami nalima ya sangat luar biasa menurut autor toron. Ngatung si hol rohaku mangida secara langsung tortor nihita halak Batak bentuk ebas. Alai tungguk malas ni roha di pesta gotilo sedarion ala niak kainata na limon na patuduhon tortor nama cayuli. Nah saotik amang inang dohodok kudo mauliate tua mata ketua songoni nang tusude panitia nang tusude ruas ni huria nang patupahon ni tak di na terbaik kita lau pasauton ulaon pesta gotilo non. Nah huida angka nakin sampai per Jumat 10 November 2020 di angka 140 juta 700.000 ma tunai hasil pesta gotilon sian anggaran si capayon 176 juta. Nah alani ia manginang otik nahi asagok 100%. Posdo rohanami marhite tortoron ikonubaga honda padua halihonon. Sebelum tampil sianinang padita pajahitan 500.000. Manggohi si 160 pitu. 500.000 siapa untuk berapa inang? 250. Siang guru sekolah minggu catak joya mata si tua opak pahan. Siapa lagi? Saya yakin pasti bisa ini. Anggon ikuti botok kubur hutapea johudok. Di botok kubur hutapea si Emi baju itu 500.000 tepuk tangan. Emi amata luba batu semakin banyak berkat Tuhan. Berapalah kira-kira dari amang? Berapa bang? Puji Tuhan, keluarga Lumban Batu Inang Boru Sregar 1 juta rupiah. Ngado hotisian Inang? Atau aku mau berbisik lagi sama Inang? Diizinkan, oh diizinkan katanya. Katanya boleh dibisikkan Mang katanya. Kira-kira berapa Inang? Berapa lagi? Kan dua-duanya kan enggak. Orang diizinkan kok. Oh oke. Oke. Ditambah 1 juta tadi setelah berbisik dengan Inang Boru Sregar jadi 1,5 juta ya. Puji Tuhan. Saya akan lihat dulu wajah-wajah cantik. Ya. Mungkin bagi yang sudah bekerja atau mungkin ada yang terbuka hatinya supaya tercapai 100% berkat Tuhan semakin mengalir. Inang Nyonya Sinambela kali baru si Ombing pasti ada kayak bisa dibisikkan Inang 1 juta dari keluarga Sinambela baru si Ombing. Puji Tuhan. Mungkin masih ada ini yang bisa berbisik dengan saya sebelum akhirnya nanti akan saya melapor lagi. Jangan dulu Mang. Anu tehita. Siapa lagi ya? Mana lagi orangnya ini? Oh iya si Oniel Pak Pahan. Ngapalah hula-hulai madu ate. Oh, keluarga Pak Pahan Inang Bintang Pendeta Bintang Boru Sregar 500.000 katanya. Lanjut namang ada ngotik ngayon. Ya, oke. Lanjut. Andor do amang si negolek si tiba nang dah. Oke. Kupasa ama joto mata padita. Kupasa tong padita dah. Lanjut omang. Saya namang Andor tambah 5 juta. Puji Tuhan. Jadi Ang Dobe, nggak cukup be? Ya. Sian isi mese. Sian Inang Padita Resort 1 juta. 1 juta, oke. Oke. Sian Padita Rajoki 1 juta. 1 juta. Puji Tuhan. 1 juta. Ayalana selesai honon si
selesai honon ni amang ramlan don sudah nasian pada itu. Oke. Amang be? Selesai be. Nggak 100% be? Datung gebe aci rohani amang ampilasan non. Sirip puhamudo marang nadian non. Amang ampilas sedenakin amang ampilas tong masa juta sate ingot sada 2 tur 1 juta be. Ay tong do tu tanggurung mo pasaha to no. Oke. 1 juta. Amang TBC-an Bestur Resort 1 juta. Ada ngaci 1.200. 1 juta 2 kali 3 kali. Puji Tuhan, Horas Mahita. Mau lihat mah dia mang padita naung patuluson marhite nagidohan dia karuas ning huriat taate. Aing amar suara tahedakin amat takatua situ Ernenggolan amata si Esra amang gunakin oh itu unang tuh hamu madunga beta adong muse oke isanakin oke ditambah lagi keluarga Opu Bisuk 1 juta rupiah tepuk tangan. Nah baik mau lihat mah di hamu amanginang naung uka rohamu asa 100% sian anggaran Pesta Kotilon tahun 2020 ternyata sudah tercapai 100%. Puji Tuhan, tepuk tangan. Nah baik, kita saksikan terakhir tortor yang dibawakan oleh Inata yang paling cantik hari ini. Besok saya tidak tahu. Ya, nah baik kita akan tampilkan ya seni tortor yang dibawakan oleh ibu-ibu yang tercantik hari ini. Silakan musik. Nah, mulai naneng mangulopi alat cara hiburan namun silakan habison baru be marsi panganon mulai ate. Mau lihat matutu hata nga sipul sude ulota jadi sonari martangyang mahita sa boy hita mars panganon martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha pardenggan basa na sumurung takka sujalohami denggan basami marhite-hite acara di bagasan sadarion Pesta Gotilon dot sude namalas roha ala pasupasum nanilion mi tuhami saluhut lumobima di huriam HKBP Kebayoran Gandaria mau lihat tema ale Tuhan ala taka subotohami panogunogon mi ale Tuhan marhite-hite pengajaran panogunoguon parmahanion uluan panditan nami amang pandita Hercules Panjaitan dinasidah jalaboy takas mardalandot tenggan ulaonon obartu lo moniroham jalo mayale Tuhan asa tongdo gabe puji-pujian asa ngapon di guarmu nabadiai dina neng marujung ulaonon ale Tuhan tongdo neng mangalap gogo do pehami ale Tuhan marite-ite sipanganon dot sinumon na neng hupangan hami satokin nari pasu-pasu mayale Tuhan asa boy gabe hahi pason hagogon di hami lumobi ma lo manuruson ulo nami di bagasan sadarion tuhodo gupasat hami salutna asa tongdo gabe puji-pujian hasangapon di guarmu na badiai marhite-hite Yesus Kristus Tuhan siokop hami martangnya kami tuho amin. Pinasat ma tu panitia manang parhalado hata-hatana si titi masih gopa golang-golang ma pangarahutna manang apa nih manang saotik pe na panitia kan na pinatupa godang do pas pinasudah Horas Madita Matutu. Jadi ya kita akan dibagikan makanan
tapi tidak bisa makan di dalam gereja. Nah ini tapi kita duduk aja, nanti akan dibagikan oleh panitia. Siapa yang sudah kenyang, gak apa-apa, pulang duluan.